بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Моаршал да шуга, мехкахой. Бусалба дина шийна тӀехьа тӀалатташ долча керте гӀулакхашта юкъе гӀулакх да-кх наха юкъе моаршо лоаттаяр. Доккха масал да-кх вайна цу гӀулакха, вай вӀаши вӀашагӀкхийттача, дӀа-хьа къоастача хана вай оалаш дола дешаш. Бусалба наха тӀехьа суннат долаш алар да-кх вӀашагӀкхийттача: «Ассаламу Ӏалайкум, Даьлера моаршал да шуга», аьнна. Цу моаршалах ловш дола хӀама малагӀа дар да, Ӏаламнаха из а хӀама белгалдаьккхад. Цхьаболчар йоах из: «АллахӀа лораволва хьо, АллахӀа Ӏалашволва хьо», аьнна маӀан доал цун. Цхьаболчар дуӀа дар да из: «АллахӀагара эшам мел болча эшамах маьрша хилва хьо», яхаш. Укх дунен чухьа а, къематден чухьа а, хьа дегӀагахьа а, хьа рузкъангахьа а, хьа дингахьа а. Доккха дуӀа да из. Доккха маӀан шийгахьа чудоагӀаш дешаш да уж. Цу дешашца цхьана вӀашагӀкхет вай, цу дешашца дӀа-хьа къаст вай. ТӀаккха уж духхьал уж дешаш дӀаалара совгӀа, вай кхетаде деза цу деший маӀан. Бусалба вешийца вӀашагӀкхийттача: «Ассаламу Ӏалайкум. Сога моаршал я хьона. Аз АллахӀагара дех цо хьо лоравар, цо хьох во хӀама юхатохар», аьнна, цу дешашца вай вӀашагӀдетталар мел лерхӀаме да а, мел доккха маӀан шийгахьа чудоагӀаш да, вай кхетаде деза шуца. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ибн Хьиббана а, кхыча болча мухьаддисинаша а цӀена далар долаш дийцача хьадисагахьа: «يا أيها الناس, хӀай нах», вайга кхайкарал деш йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أفشوا السلام, салам доаржадеш хилалаш». Вайна юкъе моаршо йоаржае еза вай. Маьрша хилар адамашта юкъе, бусалба наха юкъе къаьстта геттара чӀоагӀа лораеш а, лелаеш а белхагӀа болх хила беза. ТӀаккха вайна Даьла Элчано доккха дешаш доаладаьд-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу дешашта тӀехьа вай тӀехьадерзача, вайна юкъе дукха долаш дола хӀама тоалургдолаш. Уж малагӀа дешаш да аьлча, имам Муслима дийцача хьадисагахьа Даьла Элчано йоах вайга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Ялсмале дӀачугӀоргдац шо, йоах вайга Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шо иман дилла хиллалца. Шо иман дилла хиллалца ялсмале дӀачугӀоргдац шо. «ولا تؤمنوا», шо дизза иман дилла хургдац, йоах вайга Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «حتى تحابوا», шо вӀаший дукха дезаш хиллалца. Цу дешах вайна хьакхеташ дола хӀама малагӀа дар да, вай ялсмале чудаха шуца чам болаш дале, безам болаш дале, из бусалба волча сага дӀакхача гӀерташ йола моттиг ма йий из, из бахьан долаш укх дунен чухь вай Ӏибадат деш, цу ялсмале вай кхача гӀерташ хилар бахьан долаш, бусалба мел волаш вола саг цу хӀаман тӀехьа сутара хила ма везий, фу де деза вай? ВӀаший дукха деза деза вай. ВӀаший дукха дезаш хила деза вай. ТӀаккха вӀаший дукха дезаш вай хуле, вай дизза иман дилла хургда, дизза вай иман дилла хинначул тӀехьагӀа АллахӀа ший къахетамца ялсмаленашка соцадергда вай. «أولا أدلكم على شيء», дӀахо йоах Даьла Элчано, цхьан хӀаман тӀехьа тӀанийсдий аз шо, аьннад Даьла Элчано. «إذا فعلتموه», оаш из хӀама хьадой нагахьа санна, «تحاببتم», шо вӀаший дукха дезаргдолаш. Из болх оаш лелабеш хуле, вӀаший дукха дезаш хургда шо. Фу болх ба из аьлча, «أفشوا السلام بينكم», шоашта юкъе салам доаржаделаш. Шоашта юкъе салам доаржаделаш. Амма бакъда, вай кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да, цу «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна дешаш дӀааларгахьа, цун чудоагӀаш дола маӀан, вайшта юкъе вай леладе дезаш дола хӀама, вай леладе дезаш дола гӀулакх, вайна юкъе дегамаш, ир-безам лацар, дуккха хӀамаш чудоагӀа цу лоацца долча дешашка. ТӀаккха тахан хьай бусалба вешийца хьа вӀашагӀкхийтта: «Ассаламу Ӏалайкум, хьона согара моаршал я-кх, аз дех АллахӀагара хьо лоравар, хьо маьрша витар, хьо Ӏалашвар», аьнна, вай аьлча, цунга хьежжа хила деза вай дӀахо долаш дола болх. Цунга хьежжа вӀаший бехк лорабеш хила деза вай, цунга хьежжа вӀаший долаш дола гӀулакх тоадеш хила деза вай. Из да-кх вай шуца кхетаде дезаш дола хӀама. Цхьаькха йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, имам Бухари, Муслима дийцача хьадисагахьа: «أي الإسلام خير؟» ДикагӀа долаш дола ислам. Дизза дар а да-кх вай ислам малагӀа дар да аьнна Даьла Элчанга хаьттача, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо аьннад: «تطعم الطعام», даар додеш хилалахь. сагӀийна дуӀа даь, хьаьший чубийха дуӀа даь, лоалахой чубийха дуӀа даь, даар дуӀа деш хилалахь, аьннад вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وتقرأ السلام, моаршо кхайкаеш хилалахь хьайгара, салам кхайкадеш хилалахь хьайгара, على من عرفت, хьайна бовзачарна тӀехьа, ومن لم تعرف, хьайна ца бовзачарна тӀехьа. Вай бусалба нах да. لا إله إلا الله محمد رسول الله. АллахӀ воацар кхы Даьла ца хиларца, Мухьаммад цун элча хиларца, цу хӀамах вай тешарца, вай дерригаш бусалба вежарий, йижарий хьахиннад вайх. Вайна юкъе вӀаший ира безам хила дезаш, вӀаший вай дукха деза дезаш, хьона саг ца вовзе, хьа тайпан из веце, хьа новкъосташта из юкъе веце, бусалба саг хьона хьабӀаргавайначул тӀехьагӀа хьона хьамсара волаш, хьона дукха везаш хила веза. Иштта деннад вай дин. Иштта деннад вайна, из бахьан долаш, саламаш дахьа доаржадеш вай хилча а, хьайна вовзачунна луш, ца вовзачунна ца луш, ца доаржадеш, хьайна бӀарга мел вайнача бусалба сага салам кховде. Къаьстта тӀехьарча заман белгалонех Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьоахаду-кх, тӀехьарча заман белгалонех да шоана, шийна вовзачунна мара наха саламаш теддац аьнна. Шийна вовзачунна мара наха саламаш теддац аьнна. ТӀаккха тахан нагахь из мо моттиг нийслу вай. Тахан бусалба латташ вола саг, бусалба волаш вола саг хьайна хьабӀаргавайначул тӀехьагӀа гӀадвахе, юхь елаенна волаш цунца, согара моаршо я-кх хьона, аз Даьлагара дех хьона, хьона тӀехьа моаршо хилар, хьо эшамах Дала цӀенвар, хьо лоравар аьнна, иштта цу сага тӀехьа вай дуӀа дар хозача гӀулакхах да из вайна Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьийха. ТӀаккха бусалба наха юкъе из моаршо хила еза. Из эггара хьалха вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа цу дешашца наха юкъе хӀама дӀадуллаш хилча, дӀахо мел долаш дола гӀулакх цунга хьежжа хила деза, наха юкъе цӀийш Ӏодахийтар яхаш дола хӀама хила йиш яц бусалба наха юкъе къаьстта а, зуламаш леладар, рузкъан тӀа кховдар, дегӀа тӀа кховдар, син тӀа кховдар яхаш дола хӀама цӀаккха а вайна юкъе хила йиш йолаш дац из, вай дизза шуца иман дилла хилча. Из хӀама хьаоттаде къахьегаш хила веза хӀара волаш вола саг. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, дукха шийгахь маӀан чудоагӀаш долча ший хьадисагахь Даьла Элчано йоах вайга, имам Муслима доаладаьд из хьадис: لا تحاسدوا. ВӀаший хьагӀ еш ма хилалаш. ВӀаший хьагӀ еш ма хилалаш. ХьагӀ яр да кхыча сагагара Дала цунна денна долаш дола ниӀмат дӀадалара Ӏа дог дахар да из. ХьагӀ еш ма хилалаш, йоах вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа деннад цунна из ниӀмат. Цу сага юц Ӏа хьагӀ, Ӏа еш йола хьагӀ сенгахь я, Дала цунна деннача ниӀматагахь да. Из цунгара дӀадалара дог доахаш. Бусалба нах иштта хила йиш яц. ХӀара сага АллахӀа ший дегӀа долаш дола рузкъа хьакхоачаргдолга, ший бегӀа болаш бола аьттув хьакхоачаргболга тешаш хила деза вай. ТӀаккха хьона цунга кхаьча долаш дола хӀама кхача йиш йолаш хиннадац. Из бахьан долаш цунна Дала денна долаш долча диканах хьагӀ е йиш яц бусалба наьха. Из цу хьагӀо вай еш йола Ӏамал, Ӏибадат йоаяь дӀайоаккхаш да шоана, вай вӀаший хьагӀ еш хилча. Из бахьан долаш вӀаший хьагӀ ма елаш, йоах вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ДӀахо цу хьадисагахь: ولا تناجشوا. Нах Ӏехабар наькъа тӀехьа, эцаш волча сагагахь дукха ахча дӀадалийтара духьа, иштта мах айбеш цхьа никъ лелабеш хиннаб хьалха заман чухь. Хьо валла из хӀама эца лаьрхӀа веце а, Ӏехаца эцаш санна куц а оттадаь, лакхагӀа мах а оттабе, кхыволча сага дукхагӀа ахча дӀа а денна, дукхагӀа рузкъа дӀа а денна, из хьаэцаргйолаш. Из мо долаш дола нах Ӏехабеш долча базарагӀа нахьи даьд Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ولا تباغضوا, вӀаший эгӀаз ухаргдолаш дола бахьанаш ма оттаде, аьннад вайга. ВӀаший вай дарх хургдолаш, вай эгӀаздаха хургдолаш бахьанаш ма леладе, аьннад вайга. ВӀаший эгӀаз ма аха, аьннад вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ولا تدابروا. ВӀаший дӀа а дерзаш, дӀаухаш ма хилалаш, аьннад. Сенах? ГӀо эшача метте дӀавийрза дӀавахарца дале а, е хьо раьза воацандаь дӀавийрза дӀавахарца дале а, хьай бусалба вошагӀа дӀа а вийрзе дӀа ма гӀо, йоах вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Шух саго цхьанне мах баь хилча, цунна мах бохабеш, кхыволча саго мах ма болба аьнна, цунах нахьи даьд вай. Из бусалба дино харца лаьрхӀача балхагӀа болх ба. ХьадӀахо йоах вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: массанех вай хьаэца дезаш, массанех вай леладе дезаш дола къамаьл да-кх ер: وكونوا عباد الله إخوانا. Даьла лай хила, йоах вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вежарий долаш. Даьла лай хила, аьннад вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, вежарий долаш. المسلم أخو مسلم. Бусалба саг бусалба сага воша ва шоана. Бусалба саг бусалба сага воша ва шоана, аьннад вай. لا يظلمه, цунна зулам де йиш яц цо. ЦӀаккха а, цхьаккха а дакъанагӀа хьай бусалба воша зулам де йиш йолаш вац хьо. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх цхьан хьадисага хьоахадаь из цхьа дош дале а, цунгахь дуккха Къуръан аяташ, дуккха хьадисаш хьадоагӀа вайна, зуламаш вай леладе йиш йоацилга. Хьа бусалба воша хьона тӀа хьарам ва. Цунна зулам де йиш йолаш вац хьо. ولا يخذله. Из хьа бусалба воша Ӏа гӀо ца деш вита йиш яц из. Хьа бусалба воша гӀо ца деш вита йиш яц Ӏа. ولا يحقره. Цунах кхарда йиш яц Ӏа. Цунах кхарда йиш яц хьо, из кӀезига хета йиш яц хьона. Хьа бусалба воша ва из. Хьона хьамсара хила везаш ва из. Хьона бехке саг ва из. ТӀаккха Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цу хьадисагахь: التقوى هاهنا. Даьлах кхерар укх чу да шоана, йоах Даьла Элчано. ТӀаккха ший накхагахь кхозза ишар дир, йоах Даьла Элчано. Даьлах кхерар укх чу да шоана. بحسب امرئ من الشر, къонахчун кхоачам ба шоана во хӀама хиларах, во хӀама дарах, во хӀама цунгахь хиларах кхоачам ба шоана, أن يحقر أخاه المسلم, ший бусалба воша цо кӀезига лархӀар. Кхоачам ба шоана из вай жожагӀате чу дахийта. Вай во Ӏамал яргахь кхоачам ба шоана, вай санна болаш бола бусалба нах вай лоха лархӀар, царех вай кхардар, уж кӀезига вай лархӀар, цар мах вай байбар, из вай жожагӀате чу дахийта кхоачам болаш вонах во да аьннад вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. كل مسلم على مسلم حرام. ХӀара бусалба саг кхыча бусалба сага тӀа хьарам ва шоана, йоах. ХӀара бусалба саг кхы волаш вола бусалба сага тӀа хьарам ва шоана, хьарам дар кхо хӀама белгалдаьккхад вай Даьла Элчано. دمه, цун цӀий хьарам да. Из вай массанена цхьа белгал долча белхаех болх ба-кх из, цун тӀакхайда зе де йиш йоацилга, цун чов е йиш йоацилга, цун цӀий Ӏодахийта йиш йоацилга, из вай дукха мел болчар кхетадеш белхах болх ба из. Цхьацца долча метте иблисо хьалхадаьнна вайна юкъе уж зуламаш легийте а, вай из харцахьа долга кхеташ да вай. وماله, цун рузкъа, из кхеташ да вай. Цун хӀама хьаэцар, цунгара хӀама лочкъаяр, низагӀа яккхар, бокъо йоацаш долча наькъа тӀа цу хьай бусалба вешийгара хӀама хьаяккхар а, цун рузкъах хьо тӀакховдар а, из хьарам долча белхаех болх ба вай. Из ши болх дукха мел болчарна белгал болаш латташ ба вай. Амма бакъда кхоалагӀа долаш дола хӀама хьоахадаьд вай Даьла Элчано. Из хӀама кӀезига дай дитад вайна адамашта юкъе. Вай лораде дезаш, рузкъа лорадар санна, цӀий лорадар санна, лораде дезаш белхах болх ба из, амма бакъда вай кӀезига дай дитад из. Из малагӀа да аьлча, وعرضه, цу сага сий да шоана. Тахан цун тӀакхайда, цун зулам дар санна да хьона, цун тӀакхайда, цун рузкъа лочкъадар санна да хьона, цун сийна тӀакховдар. Цун сий доадеш дола хӀама Ӏодар. ТӀаккха сий доадаргахьа дуккха хӀамаш да вайна хила йиш йолаш. Из да цунга долаш дола гӀалат наха юкъе Ӏодахьа доаржадар, цу юкъе чудоагӀа. Е цун сий доаде долча мича тайпара дош аьнна, моллагӀа Ӏа гӀа баьккхача. Къаьстта тахан заман чухь чӀоагӀа аьттув ба цу хӀаман. Сен ба аьлча, вайна юкъе интернет яхаш йола хӀама яьржай. МоллагӀа волаш вола саго, моллагӀа долаш дола хӀама Ӏочуязде йиш йолаш. Из яздаь долаш дола хӀама бакъ да, бакъ дац ца ховш. Из бакъ дале а тӀехьа бусалба динагахьа дуккха долаш дола хӀама вайна юкъе арадалийта йиш йоацаш, вайна юкъе дувца йиш йоацаш оттаду из. Из бакъ дале а тӀехьа хьона тӀа хьарам долаш. ТӀаккха кхета деза вай, из лочкъаш вола санна, хӀама лочкъаш вола саг санна хьарам хӀама деш воал наьха сий доадеш вола саг. Наьха цӀий Ӏодохийташ вола саг санна хьарам хӀама деш воал наьха сий доадеш волаш вола саг. Из бахьан долаш, из болх геттара чӀоагӀа лорабе безаш белхах болх ба вайна юкъе. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь, Ибн Хьиббана цӀендалар да аьнна белгалдаьккхача хьадисагахь, Даьла Элчано йоах вайга: е дешаш вай лорадича, е дешаш вай лорадича, вайна юкъе, бусалба наха юкъе мел долаш дола хӀама тоадалургдолаш да белхаех болх ба из. Из малагӀа да аьлча, المسلم, бусалба саг малув хой шоана, аьннад Даьла Элчано. من سلم الناس, цхьан къамаьлагахь من سلم المسلمون, цхьан къамаьлагахь من سلم الناس. Бусалба нах маьрша битар ва из. Е нах, масса бола нах чу а боагӀаш, маьрша битар ва из, من لسانه ويده, ший меттагӀи, ший кулгагӀи. Ший меттагӀи, ший кулгагӀи нах маьрша бита волаш вола саг, из ва аьннад бакъонца визза волаш вола, кхоачаш волаш вола бусалба саг. Фу де деза тӀаккха бусалба саго? Ламаз дарца кхоачам баьб аьнна пайда ма дий цо? Дац. Марха кхаьбаб аьнна кхоачам бий цун? Бац. Бусалба саг нахаца леладе дезаш дола гӀулакх, адамашта юкъе леладе дезаш дола гӀулакх, эггара сий долаш долаш дола гӀулакхаш леладеш хила веза. ТӀаккха визза бусалба саг хул цунах. ТӀаккха хул из нагахь санна шийх хьадоалаш долча зуламах, Ший меттах хьадоагӀаш дола зуламах, е ший кулгех хьадоагӀаш дола зуламах цо бусалба нах маьрша бутий, цо нах маьрша бутий, тӀаккха ва из визза волаш вола бусалба саг. Из хӀама да вайна юкъе тахан лораде дезаш. Вай хӀара дийнахьа гӀийбат дарца, дешаш, во дешаш аларца денош дӀадолхаш латт вайна. Вай кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да, уж хьаоалаш латт шоана уж. АллахӀа ший къахетам баь, вай къинош гешт ца дой, из мел долаш дола белхаш хьаоалаш латт, вай дицдан дале а. ПхьегӀаш ю, пхьегӀа вӀашагӀкхийтте гӀийбаташ ду. Доацаш дола къамаьлаш дувц. Е долаш дола къамаьл дувц наьха сий доадеш. Уж деррига белхаш бусалба наха юкъе хила йиш йолаш белхаш болх бац уж, хьарам долаш белхаех белхаш да уж, уж белгалдоаккхаш Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуккха хьадисаш даьхкад, цу хӀамангахьа дуккха Къуръан аяташ даьхкад, адамашта юкъе вай моаршо лорае еза. Маьрша хила беза нах, вай меттах маьрша хила беза нах, вай кулгех маьрша хила беза нах. Къаьстта гӀийбат яхаш дола хӀама адамашта юкъе геттара чӀоагӀа дӀа-хьа даьржа нийслу. Из гӀийбат фуд аьлча, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Муслима дийцача хьадисагахьа: «ذكرك أخاك», хьа воша хьоахавар да из. Хьа воша хьоахавар да из, «بما يكره», цунна ца дезаш долча хӀамангахьа. МоллагӀа волаш волча сага цунна ца дезаш дола хӀама цох Ӏа дувцар, из гӀийбат да. ТӀаккха пайхамара асхьабаша хаьтта хиннад Даьла Элчанга: «ХӀанз вайна юкъе нийслу из хаттар. Аз долаш дола хӀама да аз яхар?» Цунгахьа долаш дола хӀама да аз яхар. Из шийга аьлча, Даьла Элчано фу аьннад хой шоана, عليه الصلاة والسلام? Ӏа яхар цунгахьа дале нагахьа санна, Ӏа яхаш дола хӀама бакъ долаш, хьо из дувцаш вале, Ӏа гӀийбат даьд хьона. Къуръан аятагахьа веннача сага дувха даар дӀатара даьд вайна гӀийбат дар. Нагахьа санна цунгахьа долаш дола хӀама Ӏа яхе, хьо гӀийбат даь ва хьо. Нагахьа санна цунгахьа доацар хьо дувцаш вале, Ӏа бусалба сага тӀа харцо тӀакхеллай. БухӀтан оал цох. ТӀаккха Ӏа бусалба сага тӀа харцо тӀакхеллай, нагахьа санна цунгахьа доацаш дола хӀама Ӏа из аьнна дале. Долаш дола хӀама Ӏа алар тӀехьа, цунна из дӀахезача халахетаргдолаш дале, из гӀийбат да. Из бусалба наха юкъе хила йиш йолаш белха болх бац из, къа хул вай цунах из леладарах. ТӀаккха къаьстта из харцо ювцаргахьа а Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш доаладаьд вайна, къамаьл доаладаьд вайна, Абу Дарда цӀена далар долаш дийцача хьадисагахьа Даьла Элчано фу йоах: «من ذكر امرأ بشيء», нагахьа санна саго цхьа саг вийцав, «ليس فيه», цунгахьа доацаш дола хӀама дийцад цо, сен, «ليعيبه», из айпавар духьа, цунгахьа цхьа сакхат да, цхьа гӀалат да цунгахьа, цхьа эшам ба цунгахьа алар духьа, цунгахьа доацаш дола хӀама нагахьа санна цо оале, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цох оал из бухӀтан яхаш дола хӀама, сагахьа доацар дувцар. Из цо аьлча, «حبسه الله في نار جهنم». Дала жожагӀате чу соцавергва из саг, лоацаргва из саг, «حتى يأتي بنفاذ ما قال فيه», цо цунгахьа аьнна долаш дола хӀама хьабаккхалца. Цо цунгахьа аьнна долаш дола хӀама чакхдаллалца, иштта жожагӀате чу соцавергва из. ТӀаккха чӀоагӀа саг лораве езаш долча белхаех болх ба из. Тахан из саг къинтӀера ваьнна, АллахӀа гешт даь, саг кӀалхара ца воале, доккха Ӏазап да цунна кийчдаь, укх меттаца цо атта хьадаь долаш дола хӀама да-кх из, цу сагахьа доацаш дола хӀама аларца. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама чӀоагӀа вай лораде деза, къаьстта цу интернетагахьа лораде деза вай из хӀама, хӀана аьлча цхьан саго аьнна долаш дола хӀама цхьан сага дӀахоз из, шин сага дӀахоз из, амма бакъда цу чу Ӏа Ӏотесса долаш дола хӀама эзарнашта бӀаргагу из. Дуккхача эзарашта наха бӀаргагу из, дехьа-сехьа доаккх из, цунах кхы а совленна дуккха къамаьлаш ду, цунгахьа кхы а совленна дуккха гӀийбаташ ду, дуккха харцонаш, цу тӀа тӀакхоллаш моттиг лелаю. ТӀаккха цу балех мишта кӀалхарвала воал из саг, ший бусалба веший сий цо доадича, ший бусалба веший цо доацаш дола хӀама тӀакхеллача, е цунгахьа долаш дола хӀама наха юкъе цо дӀа-хьа доаржадича, цу сага чӀоагӀа болх ийрча баргба. ТӀаккха цхьаькха белхах болх ба-кх адамашта юкъе хӀанз. Бусалба нах вӀаши маьрша хилар дувцача метте вай хьоахадеш да-кх из, цу меттаца вай деш долаш зенаш да-кх уж, мотт дӀа-хьа кхухьар яхаш дола хӀама. ХӀанз моллагӀа волаш вола вайнаьха саг, хьо мотт бетташ ва вай аьлча, дов хьахила бахьан да-кх хьона цунах, иззал ийрча хет из къамаьлаш. ХӀана аьлча, царна кхетадар фуд, дӀа а ваха, цхьаннахьа цу сага зулам хургдолча метте дӀа а ваха, наӀара хӀама теха, иштта дӀа а ваха, цо аьлча мара мотт боацаш санна хет цунна ший дӀа-хьа кхухьаш бар. Ай, тахан-м ший цӀен юкъе вагӀашехь, хӀанз интернет вай тхьовра хьоахаяь хилара яхаш, ший цӀен юкъе вагӀашехь, мотт бетташ дола хӀамаш хьаду-кх цу саго. Цу чу Ӏочуяздеш а хьаду, цу чу дӀаоттадеш а хьаду. ТӀаккха из да шоана мотт бетташ долча белхаех, наха юкъе метташ дӀа-хьа кхухьаш долча белхаех да уж. Цу сагах мотт бетташ вола саг оал. Мотт бетташ вола саг оал цу сагах. ТӀаккха цунах Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, имам Муслима дийцача хьадисагахьа: «لا يدخل الجنة نمام». Ялсмале чугӀоргвац шоана, аьннад, мотт бетташ вола саг. Цу ший жожагӀате чу Дала дӀа а вахийта, цу чу цунна хила дезаш дола Ӏазап хинначул тӀехьагӀа мара ялсмале дӀачугӀоргвац шоана из, йоах, мотт бетташ волаш вола саг. ЧӀоагӀа вай лорадала дезача белхаех болх ба из, вай доккха Ӏазап шийна тӀехьа кийчдаь долча белхаех болх ба из. Атта ший багенца хьадеш, атта тахан йоазонца хьадеш белхаш да уж, цу белхах лорадала деза вай. Иштта гӀийбат дар, мотт дӀа-хьа кхахьар, сагахь доацаш долаш дола хӀама алар, уж деррига белхаш тӀадувхаш да уж, тхьовра вай дийца сага сий доадеш долча белхаех белхаш да уж. ТӀаккха цу сага сий доадар мел ирча да, цу сагагахь къайлагӀа цо гӀалат даь дале, цунгахь из гӀалат доаллаш дале, из гучадаьккха наха юкъе цун сий довдолаш дола хӀама, цун Ӏоврат гучадаккхар оал-кх вай цунах, из мо болх хьабар шийна тӀехьа укх дунен чухь белха тӀехьале йолаш да. Укх дунен чухь белха тӀехьале йолаш да из. Абу Давуда дийцача цӀендалар долча хьадисагахьа Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: нагахь санна саго ший бусалба воша цо сиза воаккхе, цун сий довдолча метте, цун хьурмат довдолча метте цо из саг ӀотоӀавой, сиза воаккхе, цун Ӏоврат гучадаккхарца, цун гӀалат гучадаккхарца. ХӀа, доацаш дола хӀама дац шоана вай дувцар. Цунгахь долаш дола хӀама гучадаьккха, ирча ваьккхав Ӏа из саг. Сиза ваьккхав Ӏа из саг. Цу метте йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из болх баь волаш вола саг шийна котвалар, шийна хьалхавалар, шийна сийле езача метте Дала цу метте сий доадергда цун. Хьа мел йоккха укх дунен чухь белха тӀехьале я цун. Къематдийнахьа чухь хулаш дола Ӏазап вай хьоахадаьд лоацца, кхы а доккха долаш дола Ӏазапаш кийчдаьд цу сага. Амма бакъда укх дунен чухь цун котвалар дезача метте, цун сийле езача метте Дала цу метте сий доадергда цу сага, йоах. Наьха сий доадеш волаш вола саг. Иштта дӀахо йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: иштта ший сий дов йиш йолча метте, е цун хьурмат дов йиш йолча метте ший бусалба воша нагахь санна цо гӀо дой, цо из кӀалхарвоаккхе, сий цунна ца дайташ, цу моча метте цо нагахь санна цун оагӀув буле, цу сага укх дунен чухь цун котвалар дезача метте, цун сий хилар дезача метте Дала сий дергда цу сага, йоах вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из чӀоагӀа вай лорадала дезача белхаех болх ба из, наьха сий доадар яхаш дола хӀама. Наьха сий доадар яхаш дола хӀама укх дунен чухь а вайна уж сий доадар бахьан долаш Ӏазап хургдолаш, къематдийнахьа чухь а из бахьан долаш Ӏазап хургдолча белхаех болх ба из. Вай хьоахадар-кх хьадис. المسلم, бусалба саг малув? من سلم المسلمون, бусалба нах маьрша битар ва из, من لسانه ويده, ший меттагӀи, ший кулгагӀи. Амма бакъда цул чӀоагӀа дар аргда вай хӀанз дӀахо, вай бусалба дино белгалдоаккхаш дола хӀама фуд: уйла тӀа хьай бусалба вешийца хоза хила еза хьо. ДӀаоалаш дола дош, беш бола болх ма барий вай бийцар, бусалба вешийца уйла тӀа хоза хила еза хьо, йоах. Цунгахьа кхыдолаш дола хӀама хьона белгала хьаотталца, цу бусалба вешийца уйла хоза йолаш хила деза вай, бух из ба вай. МоллагӀа волаш вола бусалба саг цӀена ва-кх из, дика ва-кх из. Цо во хӀама даь дац аьнна, иштта цу уйлан тӀа даиман дӀалатта деза вай, цунна духьалдар белгала долаш вайна хьаотталца. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, доккха масал оттадаьд вайна цу хӀаманах. Мишта? Пайхамара заман чухь мунафикъ нах хиннаб. Шоай бусалба ба аьнна гучадоаккхаш, амма бакъда дег чухь бусалба боацаш бола нах ба уж. Уж малаш ба ховш хиннад Даьла Элчанна, عليه الصلاة والسلام. ХӀаьта а цар бусалба ба аьнна из гӀулакх гучадоаккхаш хилар бахьан долаш, бусалба нахаца леладе дезаш дола гӀулакх леладаьд цар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьннад, ший имам Бухари, Муслимо дийцача хьадисагахь: «لم أؤمر أن أنقب في قلوب الناس ولا أشق بطونهم». Сога амар даь дац, аьннад Даьла Элчано, наьха чухьнаш кхача, наьха дегамаш кхача, из, масала, накха хьалботтабаь, цу чу кхача, цу чу фу доал хьажа, сога амар даь дац, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Уж нах малаш ба шийна ховшшехь, аьннад из Даьла Элчано. Сен? Вайна тӀехьа масал хургдолаш. ХӀа, наьха дегамашка долаш долча хӀамана кхача, цу дегамашка фу доал ха вайна Дала тӀадилла дац шоана. Гучахь долаш дола хӀама цу саго хьаяхар къоабалде деза вай, гучахь долаш долча хӀаман тӀехьа никъ бе беза вай, дӀахо а цун дегамашкахь из дар-кх аьнна вай гаьна ца доаккхаш хӀама. ТӀаккха из бахьан долаш бусалба нахаца моттар хоза хила деза бусалба наьха. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «إياكم والظن», воча моттарах лоралелаш. Воча моттарах лоралелаш, «فإن الظن أكذب الحديث». Из во моттар яхаш дола хӀама, из эггара харц долаш дола къамаьл да шоана. ХӀана аьлча, вайна фу ду аьлча, иблисо лаьца-лаьца вай воча балхах дӀатӀахьу вай, воча уйлан тӀа дӀатӀахьу вай иблисо. Вай фу де деза? Бусалба нахаца моттар хоза долаш хила деза вай. Дала йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, йоах вайга Дала, «اجتنبوا كثيرا من الظن», дуккхача моттарах лоралелаш, аьннад вай, «إن بعض الظن إثم», цхьадолаш дола моттар къа да шоана. ТӀаккха тӀехьа наха юкъе моаршал латтийтар яхача гӀулакхагахьа кхы а вай хьоахаде долаш дола хӀама малагӀа дар дар, вай дувца долаш дола хӀама малагӀа дар дар аьлча, наха юкъе кхерам хургболаш дола хӀама, нах кхераргболаш дола хӀама наха юкъе хилийтар хьарам долча балхаех болх ба шоана. Зе деш вац хьо, масала, кулгаца, хӀама хьайоаккхаш вац хьо, дегӀа зе деш вац хьо, синта кховдаш вац хьо, бусалба саг кхеравара тӀехьа харцахьа лаьрхӀад вай бусалба дино. ТӀаккха цунах хоза масалаш доаладаьд вайна, вай цу масалах уйла йой, вайна доккха цунах бусалба наха юкъе леладеш дола гӀулакх мишта да хьа а ховш. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «لا يحل لمسلم أن يروع مسلما». Хьанал дац шоана, аьннад, бусалба сага кхыволаш вола бусалба саг кхераве. Из хьадис малагӀча метте денад аьлча, цаӀ дӀатайсачул тӀехьагӀа пайхамара асхьабех кхыбараш хьатӀабаьхка, цун йолаш йола цхьа муш дӀабихьа хиннаб. Из муш дӀабихьачул тӀехьагӀа, из хьасомаваьлча, кхеравенна-м дер, шийгара хӀама лочкъаяьй аьнна, из бахьан долаш Даьла Элчано аьнна къамаьл да из. Из болх тӀехьа наха юкъе бе йиш йолаш бац, нах, бусалба нах кхерабе йиш йолаш дац. Цу балхах дукха нах ховш бац. Вайшта юкъе, вайна юкъе нийслу цхьацца бегаш наькъан тӀехьа, нах кхестабара наькъан тӀехьа нах кхерабеш. Хьажал, из хьарам долча балхаех болх ба шоана из. Мегаргдоацача балхаех болх ба шоана из, бусалба саг кхераве йиш яц шоана. Бегашка йиш яц шоана, цӀимхашта йиш яц шоана. Из белгалдоаккхаш Даьла Элчано йоах вайга, صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизечо цӀендалар долаш дийцача хьадисагахьа: «لا يأخذ أحدكم عصا أخيه». Саго ший бусалба веший Ӏаса хьа ма эцалда, аьннад цо. «لاعبا أو جادا». Ловзар деш дале а, е цӀимхашта дале а. Цунна ца ховш цун Ӏаса хьа ма эцалда цо, аьннад. ДӀа вай нийслу-кх вайна юкъе бегаш бар духьа цхьа сага хӀама дӀалочкъае моттигаш. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, нахьи деш балхаех болх ба из. Нагахьа санна цо из хьаэце, аьннад Даьла Элчано, юха ший метте Ӏооттайойла цо из, аьннад. Иззал чӀоагӀа вайна юкъе хӀама лораде деза вай. Нах кхерабеш дола хӀама наха юкъе дӀа-хьа доаржаде йиш яц вай. Нах белам шийна баккхар духьа, е кхыча гӀулакхах дале, къаьстта интернеташка гӀолла нийслу уж долаш дола хӀамаш, нах кхерабеш долаш дола хӀамаш. Уж вайна юкъе хила йиш йолаш дац, из харцахьа долча балхаех болх ба, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, нахьи деш балхаех болх ба из, къахетаме волча Дала вайна юкъе ира безам совбаргболаш дола хӀама леладе а, вайна юкъе моаршал дӀайига йоацаш долаш дола хӀама леладе а, вайна юкъе вай бехк лорабергболаш дола хӀама леладе а имана товфикъ лолда вайна. Къахетаме волча Дала дика хӀамаш даргахьа совдоахалда вай массадаргаш а. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.